church. Khrihfabu hi inn khat chungah kan um nain min pakhat hrawm in kan um nain a chungah ummi hi phun thum kan si. Na duh zongah duh lo zongah vawleicung Khrihfabu vialte hi hi minung phun thum loin khua a sami Khrihfabu pakhat hmanh an um lo. Aho pastor zong nih khin pastor va ṭuan selaw a member hi hi pathum he ṭhiamṭhiam khua a sa lai. Zeitluk i thlarau minung a simi pastor zong nih Khrihfabu ah pastor ṭuan selaw a member hi Pathian hmaika cheu khi si selaw hi group pathum ṭhiamṭhiam ah hin cheu an si ding khi an si. I tuzan i cu Khrihfabu chung i a um tawnmi minung pathum kong ka chim tik i kai tinhmi cu an min kha min dang nan vun sak hna lai. Bible nih a timi cu pakhatnak cu natural man tiah a ti. Natural man kha ka vun chim lai i Khrihfabu hi innchungkhar khar siseh law Lai nih zeitindah kan kawh hnga ti kha a min nai rak i ruat lai. Kan hal duhmi na theih ko lai dah tiah ka ruah i Bible nih cun natural man tiah a ti. Cu natural man cu ka vun chim lai i Khrihfabu hi innchungkhar khar siseh law cu natural man pawl cu zeitindah kan kawh hna hnga timi biafang a ṭham kha na rak kawl lai. Cun a pahnihnak ah spiritual man tiah a ti i spiritual man cu thlarau mi an si. Thlarau i a khat i a pianthar lawng si loin a nun ai dawh bakmi, mi hoih zong a thiammi thlarau minung kong ka vun chim lai i innchungkhar khar ah sehlaw cu thlarau minung cu zei dirhmun a dirmi aho tiah dah kan kawh hnga ti kha lai in a phi na rak kawl lai. A donghnak bik cu carnal man tiah ti. Carnal man le spiritual man cu ka duh ning paoh khan ho dik ka chim hmasa lai cu ka hngal lo i carnal man cu a pian cu a piang thar nain a duh paoh in khua sami, a duh ah ril, a duh ah tho, a duh ah bok, pian cu piang thar, peu em em, hngal em em, hnahnok em em mi Khrihfa piang thar pawl khan si ti ka ka vun chim lai i a donghnak ah cupa cu kan innchungkhar khar khi selaw ho dirhmun ah dah dirmi a si hnga ti kha Lai min khan a phi chuah nan vun ka zuam piak lai. Ka vun thok cang i Korin khua hi Paul nih ca kuatmi hna Khrihfabu vialte lakah zohchunh awk aa tlak lo cemmi Khrihfabu an si. Thessalon te hna cu an i dawh ngaingai i an pianthar le cangka tein siasal kha an mertak i peknak le nundawhnak ah hin Paul nih a chimthiam tukmi hna Khrihfabu cu Thessalon khua hna hi an si. Efesa khua hna hi an zumh ning ah ṭhawng ngaingai i Paul chan lio ah ai bochan ngaingai mi hna an si. Amah belte nihin ahcun Efesa khua te hna Khrihfabu um ti lo i Muslim nih a sa ṭhu dih cang ti thawng ka theih i lung a leng ngaingai. A hlan i Paul nih ca rak kuat i Khrihfabu ṭhawngṭhawng Europe ram i Khrihfabu ṭhaṭha Bible ca chung i kan chim pengmi hna hi an tlak an tlak tikah Muslim nih an thah pah hna, an cawnpiak pah hna, an thah pah hna, an zumhnak kha an kalpi ve tikah Paul nih ca rak kuatmi hna Khrihfabu ṭhawngṭhawng hi atu ahcun Khrihfa cu vun chim loin a min cu vun chim loin a bu a Khrihfa hrim a lohnak ram hi a tam ngaingai cang. Cuticun Muslim nih hin ram khat hnu ram khat hi Khrihfabu hi a ci hmih i amah biaknak i a sa ṭhu ding hi fak pin ai zuam i Cuticun Paul nih ca kuatmi hna Khrihfabu tampi lak i zohchunh awk a tlak lo cemmi, a buai cemmi Khrihfabu cu Korin khuami hi an rak si. A ruang tampi lakah ruang pakhat cu Korin cu khualian ngan tuk, khuarum tuk, sibuai tama pawl umkal tuknak a si tikah phaisa tam tuk ca zong ah si lai, mifim an tam tuk ca zong ah si lai, chaw le va lak i Pathian minung si cu a har ngaingai. Mifim le mirum tampi lak i biaknak tanh cu a har ngaingai ca zongah hi Korin khuami hna hi tisa minung le thlarau lei in an nun ai rak dawh lonak le an buainak a tam khunnak a si lai. Korin khua Khrihfabu tluk in ai si ai kauhmi le tazai cuaimi le nupa sualnak a tamnak Khrihfabu hi a um lo. Mi piangthar an si nain Khrihfabu chungah hin nupa sualnak hi a khah bak in a khat i zeitluk in nan sual tiah cun nu pakhat hna hi pa fa hna nih nupi ah an i ser i an nupi kha an i chawng. A pa nih nupi ai ser chel, a fa nih nupi ai ser chel. Cutluk cun Khrihfabu chung hna hin nupa sualnak hna a rak khahnak hmun Khrihfabu a si. Culawng cu si loin thlarau laksawng kong ah an rak buai tuk i thlarau laksawng hi fak tuk in ai buaipimi Khrihfabu an rak si. Bawipa zanriah kong zong ah hin ningcang lo tuk in an rak hman caah tuchun i kan hmanmi bantuk Bawipa zanriah an rak hman ruang hna hin a thimi hna tampi an rak um ti cu Korin cakuat kan rel tikah kan hmuhmi a si.